everybody. Hello, Nuru. Hi. How are you? Fine, and you? Same to you. Let's start the lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to learn English in Rohingya. Aijjar sebok óiye dé 3 lombor. Gotá háilla añára word uggúa loi uggúa milailé hondila gorí abas niyole dé yían 2 lombor sebokor mazé saiyí. Toi gotá háilla sebokore zodi añára cúndor gorí saiyí dé óite gile, aijjar sebokore ekká buzíyum bec gorí. Zodi aijjar sebokore gom gorí nobuzór fán lailé gotá háilla deháiye dé sebok íba ekká gorí algai saiyó. Take ibáre arekká bec gorí buzíbolla bóli goré. Ehón añára aijja saiyúm dé ere bútore foila cúrur mazé dóro. Ibá óiye dé G, ibá óiye dé O. G loi O loi miyailé abas ki aiyé hoilé go. G O, go. Go mani zon goi. Te ibáre añára ki hoi? Zagói. En hoilé go, zagói. Yar baade ar goi yó sai. Ibár mazé, ibá óiye dé T R Y. Tinuware milailé ki aiyé en hoilé try. Try mani kucíc goró, dab goró. Ekká kucíc gorí soó, óiye né náhi no. Hén hoitó mone hoilé try, kucíc goró. Ar uggúa word saiyúm añára, híba óiye dé, ibá óiye dé ki? D, ibá to ehón iyór mazé faiyí, R. Ibá loi, ibá loi eddilla ódde dé. R baade Y. D R Y, dry. Dry mani fúana. Ar uggúa sebok óiye dé, ki en hoilé B O X. Box. Box mani feti, ar feti cókol loiyóre ze honó ekkán cisore beggúnore box bóli hoó. Zendilla niki, dóro, honó ekkán kartun táa dé uá, uániyan bóre dé kartun asé dé, hínoré yó dase box bóli hoó, íbar cókol fetir dóilla óile montor íbare box hoó Inglicor mazé. Box. Accá, yá añára sairgúa word faiyí ehón, hín óiye dé go, try, dry, box. Yá sairgúare mukiyazi gorí félaiba, kuare cúndor gorí ore, fúañti fúañti mukiyazi gorí félaiba. Yá ar hoggúa sai. B E D, bed. Bed mani bisána, bed asé dé, bed. F L E E, flee. Flee mani dec sáriyoré zongói, decóttu dóngoi. Ibáre hoó dé flee. Toi añárálla bóli word ibá bicí zoruri word, beggúnottú ibá mukiyazi rakón sa, kiyólla beicca maincóttu dec sári zagói foredde étolla. Accá, ibá cúru uggúa ki hoiyí dé aññí? F. Ibá ki hoiyí? L. Héndilla iyó sai. Ódde dé ehón foijjí dé endilla noni? F, L, ibá to ehón ottú foijjí yá. Y. Ibá ki? Y. Héndilla F L Y, fly. Fly mani ki gorón? Uron. Accá, ar uggúa. Ibá yó iyót foijjí añára. Box or mazé ibá ki hoiyí dé? B. Ibá ki? D. U Y. Buy. E mazé ibá kaure háliya. B U Y. Buy mani kinon. Toi zodi ekká kinon hoilé yó buy, kino. Toi ehón foijjí dé ki ki? Bed, neçe de bed, flee, dec sári dóngoi, fly, uron, buy, kinon. Yala word ancto óiye. Accá, ar uggúa sai. Añára elómdar ola uggúa manúic dekíle, nizottún ekká dhoóñr mikká óile, íbare ki hoó? Sir. S I R, sir. E sir ibá. Ibá óiye dé D O, dou. Dou mani goró. Ibá óiye de S, A, Y, say. Say mani hoó. Ibá kiyá? I. Ibá kiyólla? T. I edde T milailé ki óibo hoi faro né? I, T, it. Accá, ehón faiyí de hoó word, sar, do, say, it. Yá hoó óiye, beggúne 12 óiye. Leitún lissé nái, 12 óiye, ar hoggúa sai. Ibá óiye de H, E, he. Accá, aññí yiántu it mani no hoi fallaiya. I T, it mani yián. Honó ekkán císare yián en hoiyóre dahái dile, I T, it, yián. Ibá óiye de H, E, he. He mani híte. S, H, E, she. She mani híba. Ibá óiye de I. I mani aññí. Ibá ki diya? Ibáre hoó de W. W, E, we. We mani añára. I mani aññí. Aññí hoó de aññí ezzon. We mani añára. Añára óile kiyólla? Añára bicí. Aññí ezzonottún ar bicí. Añára. Toi ehón sai de eçé hoó, he, híte, she, híba, I, aññí, we, añára. Accá, yá areggúa sai. Ibá hoó de Y, O, U. You. You mani tui. D, A, Y. They. They mani din. S, E, E, see. See mani dekón. Ekká só sai en hoilé see en hoó. M, Y. Ibá ki? Y. Añára ibá bicí lottá, eçé ore ehón bicí foijjí. Ibá bena foraiyó Y. M, Y. My. My mani añár. Hénaile ehón lama cúror mazé añára word sairgúa foijjí de eçé só. You, tui. They, din. See, só. My, añár. Héen óile añára ehón word hoó foijjí en hoilé total beggúne de asé le teli le, le neli cai, le tungsi nai, le le sikrau, le nga nesi. Añára 20wá word ehón saiyí. Toi 20wá word or zodi onora aññí zeén fit gorí gorí ore de asé uggúa uggúa hoói diyé, héndilla gorí zodi onora cúndor gorí iínoré mukiyazi goródde óite gilé, aiyédde 4 lombor sebokólla bicí faida óibo. Kiyólla añára hára hára, hára hára de asé bicí kibálla bóliyóre kucíc gorí diyé tálla bóliyóre añára ekká goríyóre de asé bec zoldi mikká zaito saiyó. Toi ar honíkiye zodi engorí giya gorí baade zodi honíkkattún no buzóde óito gilé, óitoba ennoile aró kessú oinno oinno Inglicor babote zodi tuáñrattú zainto mone hoódde óito gilé, ei WhatsApp lombor guar mazé, ei WhatsApp lombor guare add goríyóre fusár loi faribá. WhatsApp lombor óiye de 0091, ibá óiye de e decór code. Toi lombor óiye de 8851160530. Ibá óiye de WhatsApp lombor. Ze honíkkattú Inglicor babote zainto mone hoódde óito gilé lombor ibár mazé tuáñra message goríyóre fusár loi faribá, sirif Inglicor babote.